a few days anyway. And the Japanese researchers and American researcher together viewed around the disaster-stricken area. And I was also one of the disaster-affected people, so I was not able to join those tours. But those kind of relationship was the starting of our relationship. And various people. The United States members came to see, and there were individual relationships starting up because many people visited us to see the situation. And Ms. Roly-san and Rob-san's relationship is also one of that that started around that timing. And Roly-san and Rob-san, both of you, have talked about it a little in the presentation. The NSF, the National Science Foundation, that fund was provided to us, to Kobe, Northwich, and the Hanshin-Awaji earthquakes. We selected the areas or districts. Okay, they went to see the United States. We interviewed and did the hearing and compared the differences and organized the differences and gaps. We just collect information for that. And at that time, the Japanese member, of course, Professor Murasaki joined as one of the leaders of our Japanese representatives. And the people who knows actual fields or activities, they wanted people to be introduced in the United States. At that time, the Kobe city in urban planning, Machizukuri planning, it was a nationally pretty much advanced area. And this community development planning. So we involved the residents of the subject area, and the key person who was in Mr. Eisuke Mizutani was in the center of this activity. He's much older, so like the first generation of the urban planners, he's very famous for that. He was who recovered after the World War II, and many subordinates has been developed as a talent by this person, and like Nishinomiya, Kobe, Amagasaki. So between the Kobe and Hanshin areas, as a consultant, those subordinates were working, actively working, and Mr. Igu Kobayashi is one of the apprentices or the being developed by Mr. Mizutani. In 1995, Mr. Mizusawa has been already passed away, unfortunately, but just before that, when I heard, like 1993, since then, Mr. Mizutani's apprentices, and there was called the Mizutani seminars or Mizutani school. And Mizutani school, there was two activities deployed by Mr. Mizutani. So what I want to say here is that such a city planning, urban planning, such people involved in such business, very close communication has been existing since before 1995. And Mizutani school is targeting younger generations and not consultants. So like it's like most people are doing it, having individual offices, but not like that. So across office or cross boundaries of such offices, we will have to develop such talent who can be capable of doing the urban planning. That was the culture that it has been existing even before the earthquake. That is a good factor that we were so successful. I think we have open time. はい、己の話をしろって。Yeah, I should talk about myself because this is the introduction part. いやいや、こういうのに至ったメンバーの一人に小林先生が入っていただいて、で、神戸の計画がうまくいったところもあるし、うまくいかないところもあるということなんですが、うまくいったところの一つのベースの話で、そういうことです。もう一つは、先ほどローリーが作ってくれた機械マップがあるんですけれども、これももともとそういう都市計画のやっていた人たちの中の、リーダーの一人の後藤先生というのが、その方を中心に
下のマップを作らないかんということでですね、それでそのマップを作ることが決まって、2000人ぐらい。1000人ぐらいですかね、1000人ぐらいが、もう本当に1、2週間で実際現場を歩いて作ったわけですけども、今だともっとなんかマップ作れることがあると思うんですが、当時は本当に歩いてですね、学生をたくさんので、要はそれは何かというとですね、その時に神戸の中心になったのが室崎先生が一応生徒になったんですけど、室崎先生ものすごくお忙しくてですね、とてもそのことに関わることは時間がなかったので、結局私が割と神戸の方の取りまとめの一人になってですね、で、神戸だけじゃないので大阪の方にもベースを置いていただいて、大阪の中心になったのが大阪大学の成美先生のところだったんですけど、成美先生も忙しくてですね、全然役に立たないんですけど、結局そこの下におられた小浦先生っていうのがおられて、小浦先生と僕とでですね、もういろんな人がですね、いっぱい文句言ってくるんですね。文句言っても怒られる役をですね、2人でやって、そういう意味では小浦先生はすごくどうして気持ちがあるんですけれども、そういうつながりの中で、小浦先生にも今回の比較研究の中のメンバーとして入っていただいて、日米都市防災会議にも一緒に参加したりとかですね、そういうような形でずっというのが、私内の場合だったので、大切なことというのでコメントしたいことがあれば、そうです。じゃあ、一つだけお話をすると、当然プランニングの話をロブさんがいろいろ触れられていたわけですけれども、神戸の復興計画というものについてどういう経緯で作られたのかというのは、これは実際私はそれに関わったわけではないんですけれども、聞いてる話で言うとですね、もともとその直前にですね、都市計画マスタープランというのは、これ何年ぐらいですかね、1年してたんだと思うんですけれども、当然市民へのアンケートとかも含めてそういう都市計画マスタープランができていて、結局は復興計画というのはそれをある程度下敷きにしてですね、作られた部分がつまりその計画っていうのがある場合とない場合とで、復興にどういう違いがあったっていうと、神戸の場合にはそれがあった。それがいい方に行った場合もあるし、悪く行った場合もあるわけですけれども、その中で例えば整備が必要なところ、特にこの被害が非常に多くてですね、復興にすごく注力しないといけないところっていうのが、神戸でいうと2地区があって、一つが六甲の地区ですね、もう一つが新長田の駅前、その駅前をどうするかということで、駅前の再開発事業とかですね、それから学生理事業っていうのが使われたりで、要はその2つの都市計画事業による都市計画の決定のプロセスをめぐって非常に住民との間で大きな圧力が起こった。それがその当時非常に大きなテーマになっていたということで、それについて他にはどんな方法があったのかとか、そこでそれを克服するためにどういう取り組みが行われたかということについていろいろと調べてきたわけで、私がそのいろいろ議論の中でですね、割と面白いなと思ったのは、ローリーがよくファイナンシングって言って、そういう予算をどういうふうに取っていくのかっていう話の中で、ブロックグラントっていう、
割とあんまりこう目的をですね縛られないお金みたいなのが関係しているんですけども、アメリカはそういうふうなものを制度で、結局その都市計画事業の制度で新長里から六本道の再開発を進める時にですね、問題になるのはその既存の制度っていうものの中内でやろうとすると、こうやりたいんだけれども、そのやりたいことがですね、なかなかできない。でそれで住民との間で深刻な問題が起きてしまうということで、やはりその事業制度をそのまま使うっていうのはですね、予算枠の取り方でいうと、国にすると楽なわけですけれども、そこをやっぱりあまり縛られないで、地域あるいはその実際の自治体にですね、その裁量をある程度委ねて、お金を使うような仕組みっていうのが非常に重要だという指摘が、この共同研究の中でそれについて、次どうしていくのかっていうことで、そんな制度がもっとできたらいいのになという、いまだにまだ思っていることがあるわけですが、東北の時でもですね、何の手法とするともいいわけですけれども、いろんなそういう金の使い方をもう少し自由度を持ってやっていくっていうことを、まだ課題ではないかなと。はい、ありがとうございました。じゃあそれでは続いて小林さん。小林でございます。この建物の2、3軒西にあります人と防災未来センターの研究員をしております。県立大学の防災研究科は名前だけ特に研究しております。私の自己紹介はもう今大西さんがしてくれましたので、澤田さんがあと2分しかないと思ってあると思いますので、2、3分に進めたいと思います。2つ大西さんちょっと訂正でもないですけど補足しとかんといけない。都市型のマスタープランは確かに復興に多少の影響があったんですが、もっと大きいのはやっぱり当時第5次の総合計画がもうほぼ準備が終わってもうあと印刷するぐらいだったんですけども、それが実は、半年後ですかね、復興計画ができた時にすぐ後追いで総合計画ができているということはもうその2、3年前からやってましたので、震災の時にはすでにほぼもう出来上がってましたので、それがベースになって復興計画のベースも共通化していってるというのは非常に大きい、タイミングが良かったといいますか、関東大震災と同じような話です。それからもう一つBG ブロックグラウンドの話で、僕はトッピングさん、このお二方の親分のケントッピングさんに震災直後にお会いした時に2つのことを言って CDBG コミュニティデベロップメントブロックグラウンドって今言われたコミュニティのために、何に使ってもいい包括的な補助金という形の政府から連邦政府から地方自治体に我々のお金に聞いてましたなんでそんなの日本にないんだろうかという話ですが、東北の震災の頃には東北県という形でそれに似た形になってますけど、どうも中身はだいぶ違うんですけども、そのもう一つはですね CDBG と、それは今お兄さんが言われたもう一つはBID というビジネスインプルーブメントディストリクトという、これもつい3年か4年前に大阪で日本版 BID ができたといって怪しい大変ですけど、ちょっと間違ったこともあると思いますけども、地域の人たちが自分たちの町を自分たちの手で再生するのに自分たちのお金を使ってやろうという。でこの2つが実は復興にとって非常に大事だよというのをトンピーさんに言われて、どっちも初めて聞いた話ですね、25年前ですので、そんなもんかなと思ってましたけど、しみじみと思うと今、なるほどそうだなという気がしております。あと1個だけ、
阪神の教訓を the どう learning from いう Hanshin 今 Great みたいに伝える Earthquake, かという how can we 話なん pass です it けども、 down to the 阪神・淡路 future の最大の教 generation? 訓は何 The かと largest いうのをいつも learning, 聞 what かれ was るとき it? に私はま When ちづくり I'm 協議会だ questioned, というふうに言って that い is ます。 the Machizukuri Council is the ま greatest あ、legacy we ローリー had. さんも、ロ And ーさんも Lori 言われた san まち and づくり Hope とい san う has 概 mentioned 念 this Machizukuri, that がその concept 復興の中でいかに重 is 要な like how パートを had 占 an めるかと。 important, how す important なわ was ち被 it 災し having た an 人たち important が自分た role? ちの町 The を自分たちの disaster 手で stricken どうしてい people くかという、 are how are they going to そこの recover 主体の問題ですね。 their own city? 何 So をするかと who's か the どんな volunteer, リ who's the カバリーす center, るか who's と the いう問題じゃ driver? なく So て it's 誰 not が what するかという問題。 recovers, who, でそ what れを is going to be recovered or how. It's about 責任を持 who ってやるというん recovered ですかね。 with そ the れ full がまちづくり協 responsibility. 議会だと That いう is ふ the うに Machizukuri 思 Council, ってま one して、 of こ the れは biggest, most valuable 自 legacy 然な時にで of きたわけ this じゃなくて、 great 神戸はその earthquake. It didn't 1981 occur 年に条例を naturally. 作って In すでにやってましたので、それを 1981, 使おうということで、 1981, we had 直 some ちに kind of an まあ ordinance これは and decided まさに it's 事前 not 復 like 興 it's というのは naturally 小林さん occurred. に言われる But 事前復興のための制 so 度があったと before いう the ふうに私は言ったりしますけれども、 readiness. でそれで、震災の This is 復 my 興の understanding. の And those すべての地区で recovered まちづくり area, 協議会というのが the 作られて、 Machizukuri そこの Council 人 in たち each が disaster-stricken 先ほどあったように area いろん was な formed. And 衝突があった中 there を乗 was り越え some てやっていけた原動 quarrels, 力だと思ってま disputes, す。 but I think で but we still made it is because this あと Machizukuri Council もう一 became a つ good drive. もう一つだけ言い driver. ますと、その One ま more ちづく thing り is 協議 that 会みたいなもの Machizukuri がどう Council. なったかと。 So how did it その turn 復興 out の at 中 the でそうい end? ったことが非常に重 Through 要な the 役割を果たすということを recovery, 最初に these 学んだの occurred, が and what 台 we 湾 learned is that what we で first 台湾の learned was Taiwan 9 earthquake. 日地震の時に、 So 5 the 年後 Taiwan ですね、 earthquake 2004年 5 years に起 ago, こったわ it けで、occurred 今年 2004, 11周年なので、 and this is the 聞きましたけど 20th も、year 中 since 先 then, 生たちが and other 復興のためには神戸が professors ま said ちづく like り協 the 議会みたいな Machizukuri ものをそれぞれ Council の to recover 山間 use 地 it の in 集 each 落とかあるいは県立 the 病院とかいう mountains ところで、 mountain ここの villages. 人たちが自分たちの手でやってい Those く people by their own 100 hands 映像 form something セ like ンター that. ですかね、そういった And ものを so those kind of centers や has ってい been かなきゃいけ formed. ないということ That を is needed. 神戸のそのから学んでやるんだという They ケースがあり learned ま from す。 Kobe, and で they're 結局そ gonna の後 deploy it. そ And の later 先 on, ほど行われた I forgot who said it. 田さんが言っておられたよう Maybe にその Tatsuki-san, 澤田 Professor さんのと Tatsuki こ has ろの mentioned 中 this. 越がその Sada-san's 中山間地でのそういっ this た in the ま middle ちづく height りのあり方を altitude 台 mountain 湾からまた villages. 学んで Those what they で中越 handled の学 or んだ what こと they がま did た as learned as an experience was 試 now 験だとかある shared いは with その Mr. いろいろいろんなところへ展開していくと and いう deployed そうい everywhere. ったつながり So の those ス kind タ of ートを神戸 networks がやってで starting それを was the 実 beginning は支 was えているのは Kobe. 何かという And と what is supporting such 我々 activities? 最も自慢に持ってますのは What 被 we are 災地 most 震源 proud 交流会 of という is we have 台 some 湾と神戸との disaster-stricken 交 area 流を進め people's ている組織が communication, ございまし who's て promoting the そういっ communication た between こ the とを Taiwan people who had been affected. 当事者同士がやはり People, ネットワークし affected ないと people, ちょっと意味が disaster-affected ないんじゃないかというふう people, に without creating 今 networks 思 of って such ます。 people, I don't think there is any ですからそうい meaning ったこ in とが or 数珠つながりでつなが so ってい we くこ would とは like 非 a 常に重要な業績じゃないかというふうに考えてい Rosario ま is す。 connected. We think that those kind of はい、ありがとう connections ござい are ました。 Thank 実 you は very あまりお much. 気になさらず Don't お worry 話しいただ about ければ time. と思います Please, people たくさん and あっ many て、そ things れで I も was 3 I 年ぐらい learned. だいぶいろいろ But な 3 ことが分かった years つもりで staying した in んです Kobe, け I ど、 thought I knew many most of it. But Professor Onishi, Professor Kobayashi, they talked about the block あ grant. れ、それちょっともっと早く教えてって I いう wanted to know that earlier. That's my feedback from what I've まあ heard. そのブロックグラン And トみたい the な block 話が、 grant 例えばそのアメリカ for から block まあそういう grant, ようなアドバイス something が those kind of advice 含 came, めなくても including the advice, but you don't have to include that. But Professor Onishi, Professor Kobayashi, in response to that, Lori-san, or would you give us a comment, or Hanshin-Awaji earthquake? What was the most important part in your, based on your presentation? Could you give us a comment or feedback? Mr. Kobayashi, you had some specific. You can have a also you can have a freedom to have a specific discussion, Mr. Professor Kobayashi. So can
I ask Rory-san to speak up first? So, before I talk about block grants, I do want to お伝えしておきたいのが、強調しておきたいのが、
既存のプラン、既存の復興計画、準備計画が必要だと、大西先生がおっしゃったように、そのダメージを受けた損害の画像というのは大事です。それをでもまず比較して、それを比較して、先ほど神戸で方針をかけた被災前のこういった災害前後の計画についてお話ししていきたいと思います。こういったパズルのピースのように抜けているものが多かったりするので、ニューオーリンズの州の場合は、都市計画を数十年更新かけていなかった。それはつまり、都市は経済的な変化を最後のこういった都市計画の最後に準備された後、経済が変わったと、すごく経済がオイルサーバーで石油産業で非常に経済好景気だったんですね。だけどもそれがヒューストンとかそういった会社がニューオーリンズから本拠地本社を移したということで、そういった条件、かつての都市計画に合わなかったハリケーンの前の都市計画ですら現状にそぐわない都市計画が準備されていたということで、長い時間がかかったんです。どんな長期的な結果がこの冠水洪水に対してどういった影響が出てくるのか、その洪水の冠水の高さは分かったんですけれども、土地の構造、土の土壌の構造、それからインフラが埋まってしまった、そして多くの水がそういった地下に埋まっている、敷設されているこういったインフラの損害がひどかったということがありまして、非常にこういった完全なそういった損害の全体像を把握してなかったし、こういった都市の事前のそういった被災地前の状況もよく分かっていなかったというのがあります。こういったことの作業が急いで行わなければならなかった。それが復興計画の中に入れてなければ。And I think that that's very important as people think about coming into a community is to recognize the level of knowledge of the pre-existing conditions, how well those are documented, how easy it is to get that information, and to also relate that to the post-disaster information. So those are all very それに加 important えま pieces し of て the 被災 survey 後の情 story. 報というのが必要で、そこがまた神戸のお話とつながってくるわけですが、小林先生のおっしゃること本当に合意します。神戸の阪神・淡路大震災というのはまちづくり評議会というのが非常に重要だったと。神戸に来られる方、まちづくりに関する、クライストチャーチではまちづくりに関する記事も書かれてましたし、また、こういった近隣地区でコミュニティの感覚を作り出そうということ、世界中でそういった動きもございます。ということで、同じ機能の条例などがあるわけではないと、こういったまちづくりの評議会とは違うかもしれませんが、コミュニティの規模でそういったつながりがあるということ、そしてこの IT の世界で近隣の人たちと話をしなくなっていって、どっちかというと常に内向的に携帯電話ばかり見ているというような状況になってますけれども、このコミュニティで一堂に会して実際にそうやってお互いに対して見て話を即接すると、どうやって私たちの近隣地区を構築していくのか、これはこの準備、被災前の準備として必要なことです。これは非常に大事な部分だと思います。それからまたアメリカでは、日本でもそうなんですが、私たちはその移動をどんどんすると、あまり長い期間一つの地域に住むということが少なくなってきます。なので都市計画の話をすると、人をまとめて人一堂に会して前もって準備をしたらどうやって近隣を構築しているのかという話をしてたんですが、しかし私のパートナーに話をしてたのは、この昨年私の近所の人たちが引っ越していったと4人行政体が。なので、また私の隣のこの人たちですね、
自分の家だったんですけど、自分の自宅で別のところに行ってしまったんです。一人は運転さんですし、残りは全部私のようで動いて、例えばカリフォルニアの山火事ですけど、そういった時の後に、私のお客さんには考えないといけないというのがあります。このピラミッドを先ほどお見せしたものを考えると、そのピラミッドの底辺には自然環境、そして物理的な環境というのがありまして、そんなに変わらないんです。どっちかっていうとピラミッドの上の社会構造、それから気候構造、そして経済構造というのは非常にダイナミックなものと言えます。disaster prevention and preparedness, when you look across that pyramid, the work that you do at the top of that pyramid has to be ongoing. We have to have money and institutions and the support to do that work all the time because those businesses are constantly changing, those people are constantly changing. And I think that's one way in which, as we learned in our collaboration, that there was some difference because in the San Francisco Bay Area, for example, it is a very, very dynamic environment, and in Kobe it was a much more stable environment where people had lived many generations in their neighborhoods. So you have to have that understanding in that context when you think about using those tools. And that brings me to block grants. So I think one thing that we very simplistically understand how land readjustment and redevelopment law and other things in Japan work. And similarly, when you look at block grants or other programs in the United States from the outside, you also end up, unfortunately, with a much more simple view of how they work. And one thing that has happened in the United States is that in the 1990s, when block grants were used, they were quite free, open to how the money could be spent. You just had to demonstrate that there was an unmet need, and you could use it for various things. With time, that program has become much more restrictive and probably feels a lot more like the way government pushed money through existing laws in Japan to make the system work. And I think too often also we think it's going to be easy to pass new laws and create new institutions to manage the recovery. But I think our observations when we did our 6-country comparison is that we would much rather encourage countries to add and strengthen existing institutions than to try to create brand new institutions. It takes a very long time to design and stand up a new institution or to design and stand up a new program. And so when communities in the United States have used block grants, like for a housing repair program, it might take 1 year for them to actually design and get that program and set up the grant process and have people apply. So there's a very long time that communities have to wait. And so the other side to kind of recognize, while Kobe might have forced the money down pipelines that didn't maybe seem like they worked so well, I think the government used speed. They worked to push the money as fast as they could to the ground through the existing laws. And I think that's an important thing to remember is that the money got there fast. But that also meant it might not have really solved the right problem. And so we had to go back and make adjustments. New condominium laws, new housing recovery programs, other things had to be created later. But the money was able to be pushed down quite quickly. So those are some of my comments. ありがとうございました。先ほどそのローリーさんのプレゼンテーションの時にもありましたけれども、やっぱこう先ほど2段階都市計画の話を話題に出してそういう説明をされていましたけど、やっぱスピードとこうやっぱりお金の問題とそのこうより良い復興に対していろんなことを考えてその軸みたいなものがもたらすこう復興のこう成果みたいなところのバランスっていうか、そういう意味で言うと例えばその技術的にいろんな使い方ができるブロックグラントっていうのは良さそうに見えるけどやっぱり時間がかかる。でもそれをこう手に入れた瞬間には期待性があったりとか自分のやりたいことが一方で素早い復旧が復興したい場合にはそういう新しい制度を作るだとかそういうプランニングを議論にすごく時間がかかっていってその際にやっぱこうスピード感というのを失われて早くがされましたとかっていうのにはやっぱりなかなかそこにまで足を踏み出したくないっていう思いがあったりする。なんとなくその東北のもうとにかくこういろんな手がなかった時にとにかくお金だけ確保して事業を組み立ててなるべく早くこう復
被災の前の状態に戻ろうというような動きみたいなのが今のお二人のお話の中で少しこう見えてきた感じがしました。どうもありがとうございました。それではローリー先生のコメントをお願いします。Yeah, so I'm going to continue as the theorist here, reflecting off the comments by Professors Onishi and Kobayashi. There was an important part of theory that I really didn't have time to go over, so thank you for the extra time now. The idea is that recovery is done by many different actors, and I think when we think of sometimes we have a simple view of recovery. 見方をする時があると思います。またトップダウンのプロセスで簡単に復興というものが行われることがあります。例えば王様がやるとか天皇陛下がやるとか。しかし complex, and it involves lots of different actors, it involves a lot of time. I talked about how time compression complicates that. But the point is that there's many different individuals and organizations involved. And recovery is really a self-organizing, it's best seen as a self-organizing system of many actors. And it works best if you think of it as a self-organizing system of many actors instead of a hierarchical system coming from the top down. And I think as we heard in the comments, there are places with social capital and planning culture are the ones that are going to do best. And we had a couple of examples. The Mizutani School was a good example of self-organizing to produce the damage map is a good example of that. And so the more self-organizing there is, the more capacity, the more social capital that a society has to be able to do that, the more successful they're going to be at doing recovery. Government has an important role in all this. Government is one of the actors. It's an important actor, but it's not the only one. Sometimes we think of this as the system is an ecosystem. Think of it as an ecosystem of builders. And I like to think of adding nutrients to that ecosystem. Water, fertilizer, whatever we want to think of. And government is very good at providing those nutrients. And the nutrients can be money, it can be information, technical assistance, training, capacity building. Government is good at doing those things, and government should do those things, and then it should step out of the way and let the self-organizing system do what it does. One of the we talked about the importance of non-governmental organizations, and to me, I view them as think of them as flowers in this ecosystem, and we had the slides of flowers as well. And to me, when I look at a recovery process, I look for these emerging non-governmental organizations, and I think of these flowers as the indicator species of a successful recovery ecosystem. And so we just heard a lot of good examples of that, so I wanted to give this my metaphorical overview. I think certainly the strongest lessons from Kobe have to do with the self-organizing, have to do with the Machizukuri Council as a really excellent example. And nobody had mentioned yet that as part of our exchanges with New Orleans, there was a bottom-up organization there called the Neighborhood Planning Network, but there were key aspects of the way they communicated with each other. They eventually developed a newspaper for doing that, and all that came from Professor Kobayashi telling them that that's what they needed to do. So these exchanges were really useful. Anyway, so the strongest lesson was the self-organizing, but also the monitoring and adapting that happened here. And we need to do more of this to be able to monitor as you go and make changes, because there's a lot of uncertainty in the recovery process.
And it's presumptuous of us to assume at the beginning that we know exactly how it's going to go. And I guess I would have to add that to one of my critiques of the Tohoku process. Is that not enough monitoring and certainly not enough adaptation going on. And I guess one of the weakest aspects in terms of a lesson is to the extent that solutions are imposed from the top down. I think those are some of the least successful parts. ありがとうございました。やはりその地域の人たち、もしくはどういう主体かどうかは別として、やっぱり主体的にいろんな活動を取り組むということが、本当の意味での復興というところの、近道ではありませんが、出航法論としては非常に重要だということも改めて強調していただけたんじゃないかなと思います。ちょっとやっぱり時間が落ちちゃって、いろいろと目論見通りにはいかないんですが、といってもパネルとして立っていただいて、前に来ていただいてますので、大西先生、小林先生、今のやり取りを踏まえて一言いただいた後、次に行くのは少しコメントを求めたいと思いますので、ちょっと今日はお待ちいただければ。まず大西先生。良い復興というんですかね、それどうするかっていうのは、これ建築学会でもそういうこともいろいろ議論したこともあるわけですけれども、結局、その地域による個別性のある地域によるある地域にとっていい方法が必ずしもその隣の地域でいいとは限らない。だから、だけどもやっぱりその共通的なベースになる部分があるので、そこをどのように学んでいくのかっていうことで言いますと、まだ小林さんに怒られるかもしれないんですけども、小林さんたちがロジネットワークが、それからコンサルタント同士がある、あれはなんていう佐野宮が集まってたやつ、支援ネットワークですね。で、要するに専門家同士が、集まってですね、それでお互いにあれも直後だと毎週集まってたと思いますけども、混乱してものすごく忙しい中、みんな夜中にその上に集まってですね、でそれぞれただ新長田で今こんなことが起こってて、こんなことが困っているということを話し合うわけです。でそうすると、そういう情報交流の中で、例えば単に交流するだけでもいいので、それぞれどんな人がどういう気持ちでどういうことをやっていて、でその中でどんな問題が起こっていて、それに対してどう対応したのかっていうことをお互い学び合う場っていうのをもう少しそれはどこからお金でいいか知らないんですけれども、だから国からお金出たわけじゃないですね。だからおそらく運営にも費用もかかるわけで、そういうことをやっぱりうまく保証する仕組みっていうのをこれから考えていく必要があるんじゃないかなと思います。大西さんが聞いてくれたんで、私は澤田さんの代わりに、中越ではね、それがいろんな集落の人たちが、我々はどっちかというと住民のまちづくり協議会の人たちの集まりであって、それと別に専門家の支援している者同士と一部行政の人が集まっていろんな相談なり情報交換なり共有化をしていたわけですけども、事実はもっとダイレクトにいろんな集落の人たちとそれを支援している支援員の人たちと、それからそれをまたオーバーラップして学会なりいろんな専門家の人たちが一堂に会して年に半年に1回ですか、半年に1回ずつとやっておられたのでね、もっと高度な形で、もっと狭いからできるという話もありますけどね、神戸なんかでそのことやったら100人ぐらい集まっちゃうわけで大変なことになるんですけど、それを半年に1回やってあったわけですけども、
東北でそれをやるってやっぱりかなり難しいと思いますし、できないことはないし、気仙沼とか、あるいはどこか場所ごとにはやっておられると思いますが、基本的にやはり情報とさっきローリーさんがいろんなシステムでいろんなリカバリーの話があるけれども、最も大事なのはそういうことをみんなが共通にも理解しているとか、共通に情報を共有化しているということが大事じゃないかと。中身はどっちでもいいと私は聞いたんですけども、確かに我々もみんなが集まっているときに当然いろんな立場で集まってますから、行政で誰に復興をやってる人もいればもう大反対してやってる人もいるけど、それはどっちでもいいと好きにしたらいいと思いますけれども、ただそういう人たちが一つのプラットフォームに集まって情報を交換するというんですかね、共有するというか、反感を持ってもいいと思いますけども、知らなくてはしょうがないわけで、あいつはこういう格好で反対してるとか、あれはもう行政べったりにやってるとかいうことは反論はしたっていいと思うんですけど、とりあえずまず知らなきゃ始まらないという立場で金木犀というニュースもそういったプラットフォームだと思ってますし、そういった支援ネットで集まってみんなが情報交換するのもそういうプラットフォームだということでやってきた、それは非常に良かったんだなということを先ほどのローリーさんのお話を聞いて切に思ったわけであります。25年の何から言ったな25年でね、震災直後に非常に長ったらしい名前のものを2つ思いました。一つはですね、さっきから大西さんが紹介してくれてる、私は説明しなくていいからとても楽なんですけども、阪神大通訳の人にゆっくり言います。阪神大震災復興支援復興市民まちづくり支援ネットワーク、阪神大震災の復興の市民まちづくりを支援するネットワーク、こういう名前を震災1週間後につけまして、これ今毎週やってたりしてましたけど、実は今もやってましてですね、2ヶ月に1回ですけども、25年経ってもやってるので、なかなか立派なものだと思ってます。もう一つ、震災直後に長ったらしいのを思いついたというか、身に染みと思ったのはですね、これ最近言わないんです忘れるんですけど、これ書いてみたら、小規模分散自立生活圏の多重ネットワーク社会、小さな単位で分散して自立生活圏、自分たちの手で生活を賄える生活圏、そういったものをきちっと確立することが最も重要なareas that you can support your own lives, and also that is like the pre-resilience. So like in the Edo era 200 years ago, when we had the feudal lord taking care of people, maybe you should work on it. But I don't think that theory would not apply for in this modern work. But we have a multi-layered network, IT networks, and also the green and water network, ecology network, or the road networks and human network as well. But those independent, empowered areas, you would have multi-layered and duplicated network. That could be a very disaster resilient society, I feel. 実は1週間目ぐらいで思いついたんですね。でこれは我ながら今まだに25年だと偉いと思ってます。今でも多分そういったことがコンパクトシティとかあるいはユーラとかSDGs ですかね。そういったことのベースはそこにあるんじゃないかというふうに今でも思ってますので、本当に伝えるのはそういうことかな。ただ10年ぐらい同じこと言ってても飽きてきたんで、ずっとここ10年ぐらい言ったことないんですけども、25年経ってもう一度思い返してみるとそういう現象があるんだなということを思い出しました。
starting point or original point. Even 25 years, there's a concept that was once revived here that came up, dug up after 25 years, and I think there were meaning to bring it up, brought it up again. Rory-san, Rob-san, maybe you might have something to discuss, but still we would like to get some comment from the floors, and then you two can give us feedbacks. And based on these discussions, if you have any comment or questions, if you have any, please raise your hands. So Sakata-san, next. So, could you raise your hand once again? So the mic person who is bringing the microphone cannot tell the order. ハリケーンカトリーナの時にたまたまニューオーリンズに行きまして、今日みんなと2人で海にお世話になった神戸から学ぶこと、学んだこと、いろいろ言いましたけれども、今度は反対にですね、ニューオーリンズから我々がですね、学びうることもあるんじゃないかと思って、今までの話をずっと聞いてました。いろいろ学びうることのですね、端々は出てるんですけれども、実例に即してですね、お尋ねしたいと思います。ニューオーリンズの災害の直後に、まちづくりをどうするかということが課題だったんですが、神戸の場合は非常に役に立ったんですけど、神戸の災害のですね、復興の仕方って非常に行政の力が強かった。ところがニューオーリンズは全く反対の印象があります。市長のイニシアチブはほとんどなかったわけです。でその反対に、町の人たちがネガティブアソシエーションを作って、地区ごとに自分たちの将来を話し合っていくことを何回も繰り返した。しかもかなりバラバラにやったと思います。いろんな試みがたくさんあった。でそういう形でおそらく自分たちの町づくりのプランを作られたと思うんですが、14年後、それは成功したかどうか。特にあの時に一番ポイントになってたローア・ナイスウォードとかニューオーリンズ・イーストみたいな災害の被害がひどかった地域でのそういうプランニングの仕方というのがどういう結果をもたらしたか、これを一つ出して2つ目、それに関連してなんですが、あの時に議論があったのは、いわば災害のですね、ひどい地域で住民が戻ってこれないようなところはいわば放棄をして、その災害がですね、少ない地域にその居住地域を固めるべきではないか。当時の言葉ではシティフットプリントを小さくすべきだと、そういう議論があったような気がしますが、その議論がどういうふうになったか。先ほどクラスター化ということを、居住地域のクラスター化ということをおっしゃってましたけれども、それと関連した話になったか、14年後にそうです。Okay, I'll make a couple comments and Lori can add or disagree. Yeah, so in terms of the effect of all of the neighborhood-based planning, このネイバーフッドベースプランニングですけれども、この効果ですが、いろいろなレベルでこのプランニングは行われました。セルフオーガニゼーション、自治、そしてまた市が行政としてやったり、またさまざまなレベルで行われたんですけれども、一般にはDid it work? It's sort of hard to answer that question, but things changed in New Orleans. Governance, there was a change in governance in New Orleans. There had been a long tradition of very much a top-down governance, planning based on large
projects that the government would propose a new stadium, a new museum, something like that. And that the neighborhoods were, for the first time, empowered to participate in that. And I think that's been a permanent culture change in New Orleans, and I think one for the better. But that said, it doesn't mean that now everything is magically solved and everything comes from the bottom up. Some neighborhoods are just like, social capital varies, wealth varies. Some neighborhoods are better organized than others. And this is, again, I think an important role of government is to try to assist the ones that are less capable so that they can fully participate. So that's an ongoing struggle. But I think there has been a significant positive maybe change is too strong a word, but there has been a very positive movement in the right direction as a result of those. So I think what's important to understand is the starting place. And as I mentioned, there's the outdated plans in New Orleans and not a very good understanding of the damage that Katrina was going to cause, but also, as Rob mentioned, the institutions. And New Orleans was, just before Hurricane Katrina, had just started to recover financially from this large economic downturn that it had faced. It had just restored its bonding capacity, rating by agencies that rate bonds like Moody's and other companies. It had just been able to get a bond rating that was good enough for it to actually go and issue debt, to incur debt. So it was not Kobe Inc. It was not at the place that Kobe was when the Kobe earthquake hit. Now, Japan went through a major downturn simultaneous with the recovery of the Kobe earthquake, but I think it's that pre-existing context that's very important, that the city immediately after Hurricane Katrina had to lay off half of its workforce because it had no money. So it was starting at a very different place from where Kobe was starting, and that always was a challenge to try to catch up. And I think part of the reason so much activism happens, and I think one of the other piece of the self-organizing planning that went on were universities, departments. Liz, I think you were part of one of those. But universities all over the country took on different neighborhoods in New Orleans, came down, professors were picked the Broadmoor or New Orleans East or the Lower Ninth Ward and started working with neighborhoods to help them plan. And so the Unified New Orleans Plan, by the time we started that process, we had to unite all of these different planning initiatives. And it was our vision that what we would give them back was kind of the citywide framework that would go to the national government to ask for the state and the city to lobby for more money. But at the neighborhood level, they would have these neighborhood plans that they could then go and try to attract investors with, sort of almost like a development proposal. That this is the kind of new shopping center we want in our neighborhood, and these are the kinds of schools that we want in our neighborhood. And many of those activities still go on from those plans. So foundations have been able to invest in libraries and community centers and make large investments in these neighborhoods. The whole chartered school, the revisioning of schools in New Orleans follows many of those neighborhood plans and what those neighborhoods said they wanted in terms of having schools in their neighborhoods. So there are many legacies that came out of those processes. And so the Unified New Orleans Plan had to kind of corral all of that energy. It wasn't a big government process. It was this collaboration at that point in time. And that was what was very different. It was happening 1 year after Katrina, not immediately after the Kobe earthquake. And that citywide plan that we put together estimated that even with all the money
that had been committed to the earthquake by insurance companies, by the state government, by the city, by the national government, that there was still a $14 billion need, a gap. And so we hoped that that would be the money that the state could then lobby for Congress or someone else to give them additional money. And there was never that additional money. And so I think one of the reasons the plans failed is because there basically was no money to fund what the plans called for. The city ended up receiving less than $1 billion of that additional money that was still available after the state housing repair program and many other programs. So there was never really the money allocated to recovery. A lot of money was spent on Hurricane Katrina, but a lot of that money went for just basically stabilizing the situation, repairing the damage to the levees, restoring the roads and the pipes, but not really to the rebuilding and the vision that many of these neighborhoods had for a recovered city. I'd also say one other thing is that some of the first researchers in the United States who looked at disaster recovery around the world said at the beginning of their book that everybody who is a disaster survivor has a plan of the rebuilt city, and that is what they had before. And everything that is different from what people had before will compete with that plan. And many people will fight violently against any amount of change. As human beings, we do not like change. And so I think our work in disaster recovery is recognizing that we are there to help compromise, to help people accept the adaptation and the change that will inevitably happen, because very few people who are disaster survivors ever get that exactly what they had before. And so it's about learning to help people through that change. And I was saying to my colleagues yesterday that having lost my father and gone through settling his estate, have kind of learned how it's very similar in my work in disaster recovery is very much like losing one of your family members and adjusting to that process. You'll never have back your family member, and it will take a very long time. Good recovery, or for what goal are we doing recovery? And we heard a lot about the process. If you want to break it down by a good recovery process versus I'm really interested in good recovery outcome. And then how has your definition changed over 25 years? Specifically, and then that's a question for our colleagues in the United States and also from Japan. Big question, but ちょっと難しい大きな質問してしまって申し訳ないと思いますが、いい質問を投げかけたと思っております。いい質問投げかけていただいたので、ちょうど時間も、最後ですので、これは、これに回答する形で最後の、パネリストのコメントをいただいて、おしまいにしたいと思います。それじゃあどうしようかな、誰からがいいでしょう。また大西先生からですかね。はい、じゃあ神戸のお二人のどっちかからということで。実は昨日2時間ほどその問題についてもっとたくさんの人と議論して、牧さんがそこにいるから牧さんに説明していただくと一番いいんですけども、復興とは何かという問題に行き着くわけで、それで一番面白かったのはロボさんが私は何をもって復興が終わるっていうんですかね、復興という状況が終わるんかって言ったら、復興に対するお金がなくなった時だと。で、これ非常に分かりやすい、政府が復興に対するお金をストップするとか、あるいは手洗いめとか、あるいは企業がストップするとか、あるいはボランティアがお金を寄付しないとか、で、復興に対するお金がなくなった時に復興を終わると。物理的に非常に分かりやすい話であることに、ただそれは望ましい終わり方がどうかということについてはなかなか難しい話があるなという。で、私はその復興がどういう状況で終わるかというのは、復興なんかに終わりはないと。復興というのはそのゴールのことをイメージするから間違いが起こるわけで、復興というのは被災した人が少しずつリカバリーしていく。回復していく
道筋というかプロセスを復興というわけで、それはそれぞれの人にとってそれぞれの復興があるわけで、それはもうそれでいいじゃないかと。じゃあそれでトータルなその被災者にしたらそれでいいということなんですけど、行政とか国家とか学会とかいうところは復興というゴールがないとどうも納得がいかないようなんで、それはそうか、ローブさんの言うお金がなくなった時にいいじゃないかということで、昨日は納得したんですけども、後でマックさんにちょっと説明してほしいと考えております。じゃあもうご指名ですので、すみません、京都大学の牧先生、フォローアップお願いします。はい。あれ何を昨日2時間やったでしょ、復興とは何かという話を。じゃあまず自然復興なんて問題はおかしいんちゃうかと私が言うたら、やっぱり自然復興は自然復興でなんか必要だという話をされたということは、復興という問題について対応するということですね。はい。で、復興と最終的な結論は、この通常の街づくりっていうのは一緒や。だから先ほどノーリーがおっしゃったように、ニューオーリンズがその要するに街づくり、こんな街にしたいっていうそのビジョンを持ってなかったっていうことが、このニューオーリンズの復興を進める上で非常に問題になったということなので、それにわざと自然復興って言わなくても、ちゃんとしたその街づくり、こういう街にしたいというビジョンをみんなで共有しているということが、この自然復興であるし、復興だということになる。それで、先ほどからロブが言ってましたけど、じゃあ、災害の復興と通常の街づくりどこが違うんだっていうと、タイムコンプレッションって言ってます。時間的に急ぐということが、復興と通常の街づくりと違うということで、だから究極の自然復興というのは、いい街を作るということをずっと考えているという議論だったと思います。それとお金もそうですよね、さっき言われたように。災害の時に増額されるというか、余分にお金が投入されるのがだいぶ違うということですね。逆に言うと、自然復興はそういったお金が災害が起こらなくても予算化すればいいという話になる。これはまあ多分政治家にとっては大変難しい問題だと思いますけど。すみません、自己紹介を忘れました。京都大学のありがとうございます。それでは、大西先生、この後もうマイク返ってこないので、すみません。そうですね。昨日そういういろいろな復興の議論の中で、確かにその金の切れ目が円の切れ目みたいな部分が確かにあってですね。それで、そういうことでいうと、先ほどブロックグラントの話をしたんですけれども、それに類したものとしては復興基金があるわけですよ。それで神戸の場合は9000億でしたよね。で、中越は僕もらいすぎやと思うんですけども、あれ何回ですか？3000億積んだけど、実際に使ったお金600億。あ、そうですね。3000億使わなかった。そうです。いや、3000億そうですね。それ、そうですね。積んだのが9000億。で、あれはある程度、紐付きじゃないというかですね、自治体にかなり権限が与えられるということで、東北の場合には復興基金じゃなくて、交付金でやってたんですね。交付金もあるものなんですかね。だからただあんまりそうですね、それほど一般化したような手法でもなくてですね、よほど特別な場合でしか発動しないというふうな限界があるわけですから、そのあたりをどう見直していくのかとかですね、ある程度そういうものがあるということが想定された場合には、当然事前にですね、それをどう使っていくのかというプログラムをもっと考えれるようになるわけですけど、あまりにも特別なものですから、行政の方もなかなかそれの準備を事前からしないという、そこがもう少し、見直す必要があるのではないかなというのを考えています。
あんまり長さははい、ありがとうございました。それでは、カメラですね。So I think, Liz, you've raised a very good question to kind of circle back to this whole point about what my view is now versus back then. When I first started my career was when the Loma Prieta earthquake happened. So I was only 5 years into my career when the Kobe earthquake and the Northridge earthquake happened. So I think, like any younger person, I thought much more simply about it. My interest at the time was very much around plans. And as an urban planner, I was very idealistic, that I thought the plan was really the solution. And what I learned through the Kobe earthquake was just how complicated the process is. And that's why we were emphasizing the notion of time compression and of iterative planning, that there is so much uncertainty in complex urban disasters that you should take it in steps. And so through my career, I've really been very interested in business school. You learn about change management. That's a big field of practice in business management. And in now thinking about things like climate change, we talk a lot about transformative resilience, not just moving from, not just building an engineering resilience to withstand shocks and stresses, or adaptation resilience, which kind of gets us through the shock and we have a little bit of extra capacity, but transformative resilience, which is essentially from ecological sciences, that you are going to move to a new state. And how are you going to move through that transformative process? So I'm not interested in plans so much. I'm very interested in process now. And I think to get back to the second part of Sakato-san's comments about New Orleans, which I didn't answer, was in places like the lower Ninth Ward, transformation, what we felt was important to get people to a safer location. For those people in the lower Ninth Ward, what was very important was their particular piece of land. Many people actually had been granted that particular piece of land as part of the granting of land rights to enslaved people after the Civil War. And so they were very attached to their particular piece of land. And so the clustering concept has really been about negotiating to people to say, just like in land readjustment, if we honor your rights, but you now have those rights here, will you still feel whole? Very much that same concept has had to happen, that negotiation on an individual basis with somebody to say, you have this house here and this is where your family was granted their rights, but if we can keep you with your neighbors, if we can make it feel like it's still your home, but it's over here and it happens to be 2 meters higher in elevation and much safer land, will you be happy? I think that very specific individual life recovery case has to happen, and I think that's the transformation, that the figuring out processes to help people get to the next state is what's important. And I don't think government is very good at this, because government needs one size fits all. Government is about accountability, and so government wants to hand you up to a certain maximum amount of money, but that maximum amount is never going to be it's never going to help every person the same amount. So if you give me $30,000 US dollars or 300, I forget what that is again, but if you give me a certain amount, it's not going to go as far as it may go for you, and it might not help you as much. I don't think disaster recovery is equitable. Equal is not equitable. And I think our governments
and society has a lot to learn about disaster recovery and making equitable recovery and understanding that some people will just need more, some neighborhoods will need more than other neighborhoods. And that's very hard to do. And I think to get back to your point, Liz, about recovery outcomes, I think it's very hard to ever say there is one outcome. There's many different kinds of outcomes because people are going through that transformative process at different times and with different end states. So I think you have to constantly break it down into individual cases or types or neighborhoods where you can at least try to measure those outcomes and understand those differences in a meaningful way. So certainly my thinking has evolved as well over 25 years. For me, in terms of thinking about recovery, really the combination of Kobe and New Orleans was really important. We studied the Kobe earthquake pretty closely, and it was while a lot of the recovery was going on, but still, because we were studying things sort of, it was always in the past tense, maybe it happened a year ago or a month ago, and also through translation and so on, I felt like I was reading a really interesting book about recovery, but I didn't really develop a deep level of understanding until being in the middle of things in New Orleans, and I realized that all those things they were telling us about how difficult it was and how crazy things were, that they really meant those things quite literally. And so the two of those together have shaped my view, and now I can take the two of those and I can go to India and Indonesia and I can understand what's going on there and draw more useful lessons out of them because of that. So your question is, what is good recovery? And good recovery comes from a good recovery process. You know, so again, process has been what I've grown to see as important. And you know, we can't measure it, you know, it's ongoing, I think as we've all said, you know, it's a good process, it's one that empowers all stakeholders and that they all have sufficient resources to meet all their needs, or, you know, as best we can do with that. And I actually wanted to also address Sawada Sensei's question about commenting that citizens want things to be rebuilt fast, and if we do too much planning, that will slow it down. And so, a tension between those things. And again, I think empowerment of citizens is really the most important thing. I think we think when they're complaining to us, I think we think that they're complaining about a lack of speed, but I think what survivors really want is to be listened to. They want somebody to care. They want to be part of the solution, and I think we need to do that instead of quickly giving them something that they don't really want in the end. You know, they want to get a community that they like. They want the right type of house in the right place with access to the things that they need. And I think to the extent that we listen to them, we can have a process that will produce those things. But it takes work for us to do that. It takes work for us to listen to all of them. We need to make an investment in doing that. We need to go out and find all of them to be able to listen to all the important stakeholders, and we need to commit to making them a part of the process and doing what they want. And to me, you know, we're never going to be able to, my ideal process is never going to happen, but to the degree to which we could approach that, to me, that will inevitably produce, the good recovery outcome is defined by the fact that we went through a good process. はい、ありがとうございました。もう時間が来てしまいましたので、一旦ここでパネルディスカッションはおしまいにしたいと思いますが、ちょっとここから見てるとコメントをもらわなきゃいけない人がたくさんいて、マイクを回しきれなかったので、後でまたディスカッションをしていただければと思いますし、もう本来はここで室崎先生にもコメントをもらわなきゃいけないんですけれども、最後にご挨拶があるということで、その時間でコメントをいただくということでご容赦をいただきたいと思います。
ちょっと私自身のちょっと感想だけ一言だけ言わせていただくと、ローリーさんのその順応していく過程っていうのを我慢しなきゃいけないこともあるっていうふうに見えるんだけど、そうではなくて被災をしていろいろなものが壊れていくんだけど、それをこう、リハビリというかしながら自分たちが次にこういろいろ対応していく力みたいなのを回復させていくプロセスだっていうふうに捉えていくと、それをどういうふうにお金で持っていくのかとか、プランニングの合意形成で使っていくのかっていう意味で言うと、やはりその国は違えどいろいろと共通したりとか、知恵の交換ができる部分がたくさんあるなというふうに思います。もう一つは、知恵の交換とか技術の移転とかっていうふうに言っているんだけど、それは実はフィードバックして自分たちがもう一回自分たちのやったことを他の人がどういうふうに見てもらえるのかっていうことをこう合わせ鏡のようにして見ながら、結果的には自分たちのところにもう一回回収して次の取り組みにつなげていく、そういう意味で言うとやっぱいくつかの被災地があって、その人たちが、一緒になっていろんなことを考えたりとかやり取りをするっていうことはすごく意味があるというか、一人で走ってるというよりみんなで走りながらちょっと前を走っている人たちがいるとかっていうところのやり取りがあるっていうのは、今日本当に意味があるこう意見の交換という形かなというふうに思います。これは私の感想で、皆さんの多分整理はまた違うのかもしれませんけれども、ちょっとだけ最後にコメントさせていただいて、パネルディスカッションのおしまいとさせていただきたいと思います。長時間にわたって議論に参加をしていただきました4人のパネリスト、そしてこのクワからもたくさんのコメントを頂戴しましたので、最後拍手でこのパネルディスカッションを締めたいと思います。